Mwamvapo za coronavirus. Mwamvanso za network ya makono ya 5G. Mwakalanso mukumva za chilemba cha chilombo 666 the mark of the beast. Kodi nanga mavutowa, njala, nthenda, zivomerezi komanso zindikiro zina zoopsazi Baibulo likuti chani? Tiye ntikhale limodzi pa Maziko FM lachitatu lililonse kuyambira 5 koloko madzulo ndi kubwerezedwanso Sunday 8 koloko usiku, pomwe Evangelist Yankho Malizani atanthauzire zinthuzi bwinobwino mogwirizana ndi buku lopatulika. Kuchokera kuma studio Azinayi Corporation, Landrena Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino. Ndabweranso ndi Evangelist Yankho Malizani pamudu wakuti midnight is coming, pakati pa usikupo pali nkudza. Nkhani ndi yakuti tikumbusirane zochita maka masiku anosiriza, tichite zinthu monga anthu anzeru ozindikira nthawi mmene ilili. Dzina langa ndi John Mulimbika. Bwanji Evangelist Yankho Malizani atsakule malemba. Pakati pa usiku pali nkudza. Panopo zochitika zonse za padzikopa zochita kuonetseradi kunena kuti nthawi nde yatsetseleka. Dziko la Kenya kwatsimikizika notsopano kuti lakhazikitsa makinawo a 5G. Makina 5G ndi amphamvu kwambiri, mwina akhoza kukhala 100 times kuposa makina a 4G kuthamanga kwake. Ndidzafotokoza tsiku lina kuti zimenezi zikulanthula zanji masiku ano akumapeto. Ndipo maiko ena nawonso akukonzekera kuti akhazikitse makinawa. Dziko ngati la Gabon, Lesotho, Nigeria, Uganda, Egypt, Morocco akuyesesa nawonso kuti makinawa akhazikitse. Dziko la Jamaica kwatsimikizika tsopano kuti akonzekeratu kuti digital currency ambe kuigwiritsa ntchito. Banki yawo yayikulu yafotokoza mfundo zotsimikiza bwino. Komanso dziko la Jamaica lakonzeka kuti tsiku la Sunday anthu asamayende, adzikhala nyumba zawo, kuonetsera kuti nthawiyi yatsetserekadi. M'bale wanga ukonze moyo wako, chifukwa kumalawi kunonso tsiku lina udzamva kenakake kakuchitika. Mnyamata wina ku dziko la America akupanga nsapato zake zimene akugulitsa Satana, akujamba ithunzi ya Satana, nalembapo kuti Luciferian, nalembapo zizindikiro za 66. Kuchitika zambiri. Komanso akuimba adonetsera pamalo oyimbira kumpembedza Satana. M'bale wanga zindikira kuti nthawi yatha. Satana akudzoteka nthawi kamutsalira pang'ono, pakati pa usiku pali nkudza. Ndikuwerenga nanu Mateyu chapter 25 verse 1 mpaka na 13. Pomwepo ufumu wakumwamba udzafanizidwa ndi anamwali 10 amene anatenga nyali zawo natuluka kukakumana ndi mkwati. Ndipo asanu a iwo anali opusa ndi asanu anali ochenjera. Pakuti opusawo mmene anatenga nyali zawo sanadzitengeranso mafuta, koma anzeruwo anatenga mafuta m'nsupa zawo pamodzi ndi nyali zawo. Ndipo pamene mkwati anachedwa, onsewo anawodzera nagona tulo. Koma pakati pa usiku panali kufuula, onani mkwati, tulukani mukakomana naye. Pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu, chifukwa nyali zathu zili kuzima. Koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu. Koma makamaka mukani kogulitsa malonda mukadzigulire inu nokha. Ndipo pamene iwo anali kumuka ukagula, mkwati anafika. Ndipo okonzekawo analowa naye pamodzi mu ukwati. Ndipo anatseka pa khomo. Koma pambuyo pake anadzanso anamwali enawo nati, Mbuye, Mbuye, mutitsegulire ife. Koma iye anayankha nati, indetu ndinena kwa inu, sindikudziwani. Chifukwa chake dikirani, pakuti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Abwenzi, takhala tikuona phunziroli mbali zosiyanasiyana. Komano tsopano tikufuna tione kwambiri pa verse 7, 8 ndi 9.
mmene timaona maphunziro amene adutsa mu verse 6 kuti pamene pakati pa usiku panali kumveka mfuwu kuti onani mkwati tulukani ukakumana naye. Amene anafuwulawa ndifuna tifotokoze kuti ndayani ndipo mfuwu umenewu ukumveka pati. Mu verse 7 muli mawu, pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo. Kukonza kwa nyaliko tifunanso tikambirane mu tsiku la lero kuti ukonza bwanji kuyenera kutani. Mu verse 8, ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena amafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima. Tifunanso tikambirane kuti no mmene opusa wakopempha anzawo kuti patseniko ena amafuta anu chikuchitika nchiyani, nanga ifeyo tikuyenera kuphunzirapo chiyani. Ochenjera adawayankha anzawo mu verse 9 nanena, koma ochenjera anayankha nati, kapena sangakwanire ife ndi inu, koma makamaka mukani kwa ogulitsa malonda mukadzigulire nokha tikambiranenso mu zinthu zimenezi. M'bale wanga, tazindikira chinthu ichi. Ukayang'ana dziko lapansi mmene anthu tikukhalira, pakati pa anthu 20 palibe munthu ngakhale mmodzi ukafufuza m'magulu anthu opemphera m'matchalichi amene wakonzeka. Mwa anthu 20 aliwonse supezapo munthu mmodzi amene akuoneka kuti wakonzeka zakudza kwa Yesu Khristu. Chifukwa dziko lapansi anthu amba kulitsata kwambiri. Maiko amene amba kutsegula pang'ono-pang'ono ngati ku dziko la America, ku UK, akufotokoza chiwerengero cha anthu pita kutchalichi chatsika kwambiri ndi 50%. M'bale wanga, zimenezo zikuchitika maiko ambiri kusonyeza kuti anthu akuona kuti moyo umene ukuyendera mmene muyapanikizikiramu zopempherazi nzosafunika kwenikweni, komanso Satana wapeza mpata ofowoketsa anthu. M'bale wanga, udziwe chinthu ichi, kunena kuti kwa amene akumva choonadi cha Mulungu wakumwamba ndi kusankha kusachichita, akhala moyo woyipa kwambiri kuposa munthu amene sanamba apempherapo. Iweyo konse moyo wako kuti usakhale mu chinthu chimenechi. Komanso zindikira ichi, ukayang'ana pa dziko lapansi magulu anthu okhulupirira matchalichi, mipatuko ikupezeka yambiri pena paliponse, kaya ndi matchalichi achikhristu kaya ndi matchalichi osakhulupirira Mulungu wakumwamba ali kotero. Upeza migawano ikumapezeka kumakhala mbali ziwiri nthawi zonse. Migawano imeneyi ikhale kumachitikabe, mipatuko imeneyi ikhale kumachitikabe. Monga Yesu adatuza fanizo la namsongole kuti tirigu ndi namsongole zikhale zikuyenderabe limodzi. Ambiri amasokonekera amaganiza ngati mmene Yesu akunena kuti museni namsongole tiguzikule limodzi kuti zikhale malo amodzi enieni. Koma udziwe kunena kuti kukhala mbali ziwiri nthawi zonse ku dziko lapansi, popeza dziko ndi munda wa Atate mpaka na nthawi yakumapeto. Zimene zizi zikamachitika, Mulungu wakumwamba abweretsa kupeta kumene panokwamba kuchitika kale. M'bale wanga, sindiyo nyengo ya COVID-19, muzochitika izi zakatemera, muzochitika za 5G ndi zonse zimene zikuchitika pa dziko lapansi, udziwe kunena kuti ndi nthawi yakupeta imene Mulungu wakumwamba akupeta afuna asankhepo zake. Mulungu afuna atulutse anthu amene adzafuule pakati pa usiku, onani mkwati ali mkudza. Ndimafuna ndikupase chitsanzo. Ukamawerenga buku lopatulika ku buku la Exodo umapeza nkhani ya Datani ndi Abiramu amadamukira Mose. Nanena kuti kodi Mulungu adzimulankhula ndiwe wekhayekha? Ndidafika nthawi imene Mulungu wakumwamba adamuwuza Mose kuti chandikwana chinthuchi chimene kuyenda kupanga ugawe kuti amene ali mbali ya Mulungu ndi ati, amene asankhanso mbali ya Satana asankhe. Ndi Mose adafika kuwafunsa anthu kuti amali mbali ya Mulungu abwere mbali ya uku, amali mbali ya Satana akhale mbali nayo. Anthu adasankha mbali yawo. Koma Datani ndi Abiramu adatenganso gulu lawo la anthu mpaka nthaka idang'ambika niwo ameza. Dziko lapansi likhaso chimodzimodzi mene COVID-19 wagwedeza chonchi. M'bale wanga, udziwe ichi, ukuyenera kusankha mbali ya Mulungu. Funso ili lizizungulira m'mutu mwako kuti who is on the Lord's side. Amali mbali ya Mulungu ndani, nde usankhe mbali ya mmene ambiri akusankha kusiya kupemphera. Iweyo usankhe mbali ya Mulungu wakumwamba. M'bale wanga, zindikoti Yesu Khristu adzapo mpano. Mulungu afuna ayeretse mpingo wake, akugwedeza mpingo wake, cholinga atulutse anthu amene angagwire ntchito yake. Ndifuna ndikupatse chitsanzo. Ukamayang'ana m'midzi tikamakhala, ukamayang'ana ngakhale mtawuni, ukapita m'midzi, mayi akasinjasinja chimanga chake kapena akapunthapuntha mpunga wake amatenga lichero ndikuyamba kumapeta mankhusu amatayika, zabwinozo zimatsala. Mayi waluso akaponyeka lichero mwamba kukapeta amadzanyamula zabwinozo m'manjamo ndikumataya zolakwikazo. Dziko lapansi meri Mulungu akulipetanso chimodzimodzi. Munyengo ya COVID-19 ndikampata kamene Mulungu atipatsa kuti ife tikonze, Mulungu akupeta. Akakupeta wapita nkuona kuti awa saukonzeka, uthenga wakumva koma saukonza. M'bale wanga, Mulungu sakusindikiza chizindikiro, fa Mulungu ali mu nthawi yakusindikiza chizindikiro pa ana ake. Tawerenga nane
Chivumbulutso chapter 7 verse 1 ndi 2. Zitatha izi ndinaona angelo anayi ali nkuyimirira pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi pa dziko kuti ingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Ndipo ndinaona ngelo wina anakweza kuchokera potuluka dzuwa, ali nacho chizindikiro cha Mulungu wamoyo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene analandira mphamvu kuipsa dziko ndi nyanja, nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikiza chizindikiro pa akapolo a Mulungu wathu pa mphumi pawo. Haleluya! M'bale wanga, Mulungu wakumwamba akhazikitsa angelo anayi mphepo zinayi zonse dziko lapansi, amene agwira mphepo zikuyimira mavuto kuti mavuto asawombe, cholinga kuti Mulungu ayambe watsindikiza chizindikiro pa akapolo wake pa mphumi pawo. Pamene Satana akonzekera kutsiriza chizindikiro pa akapolo wake omumvera iyeyo pa mphumi ndi pa dzanja, Yehova Mulungu wakumwamba ndi amene atayambe kutsindikiza chizindikiro pa ana ake, kuti mmene mavuto adzifika, pamene adziletsa kuti munthu usagule kapena kugulitsa, akhale kunena kuti Mulungu anake watsindikiza chizindikiro, amene wawonda amene adzayime, nakana kunena kuti ife lemba la chilombo sitilandira, amene ndi amene adzayime. Mphepo ikunenedwa apa ndi mavuto amati awombe kuposa COVID-19. M'bale wanga, kubwera mavuto ambiri kutsogolo kuposa COVID-19. Kukhazikitsidwa kwa makina a 5G kubweretsa zinthu zambiri pa dziko lapansi zimene zitapangitse anthu asiye njira choonadi. Ndi m'bale wanga, ukhale mbali yakuchita chifuniro cha Mulungu wakumwamba, kuti mmene Mulungu wakupeta kacha kumapeta dzikoli, iwe ukhale mbali ya zinthu zabwino, ukhale mbali ya tirigu kuti akutsindikiza chizindikiro. Zindikira kuti Ezekiel chapter 20 verse 12 akunena, ndiponso napasa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwowo ndi ine, kuti adziwe kuti ndine Mulungu wakuwapatula. Sabata ndi chizindikiro cha Mulungu wakumwamba. Koma simbali yokhayo ayi, ndifake tikuwerenga Mateyu chapter 25 kuona kuti anamwali ena adatenga mafuta owonjezera, koma ena sadatenge. Mafuta awa akuyimira Mzimu Woyera monga dona maphunziro akumbuyoko. Mulungu wakumwamba akuyenera kutsindikira chizindikiro cha Mzimu Woyera pa moyo wako, chifukwa ndi Mzimu Woyera yekha amanga kupyoletse munyengo zovuta kuti njirayi ubayendabe. M'bale wanga, tate tione mbali izi mmene tikuona kuti pakati pa usiku pali mkudza. Ochenjera amene taona ku Mateyu chapter 25 takumbukira kunena kuti mu verse 7 kuti pomwepo anauka anamwali onse amenewo nakonza nyali zawo, ndipo opusa anati kwa ochenjera, tipatseniko ena mafuta anu chifukwa nyali zathu zili kuzima. Nyali zikuoneka kuti zikuzima chifukwa ti mafuta ngochepa, mafuta akutha. Ndi kuti nyengo yovuta ikubwera iwe m'bale wanga, mafuta akhalebe mwayo. Mulungu akuyenda kutsindikiza chizindikiro. Ndi ochenjera tazindikira chitsopano, nyali zawo zidakhala zikuyakabe mmene amadikirira mkwati kuti akudza. Iweyo kuti ukhale nyengo iyi yakuyembekezera kudza kwa Yesu Khristu monga mkwati, nyali yako ikuyenda kumayakabe. Ine ndikumadabwa kuti no anthu akutseka machechi sapemphere kumene kumbalanga ndikuthimitsa nyali. Ena akusankha nyumba zawo chifukwa cha mmene COVID-19 wavutira kuti anthu azitsekera njira kumagwirira m'manyumba, ali busy kuonera zimafilimu, ali busy kuonera zinthu zosiyanasiyana. M'bale wanga, ukatoya nyali yako siku yaka, pamene tikuyembekezera kudza kwa Yesu Khristu, nyali yako uyisiye ziyakabe. Gawana uthenga ndi abwenzi anzako, muyimbire Mulungu wakumwamba. Gawa kandi matrack pena paliponse anthu amudziwe Yesu, ndoti nyali yako ikhayikuya zipemphera tsiku ndi tsiku, werenga malemba nthawi zonse. Zindikira kuti munyengo iyi imene ukhala ndi nyengo ya mdima, nyengo yovuta, ndi nyali yako idziwalabe. Ndi munthu wopanda nzeru amene angamayende usiku natenga munthu wake nkumuonika mmwamba moti adzunika pamene iyeyo akuponda. Kutero ku dziko ladzaza mdimali, kuvuta kwa chuma, ndalama zikusokonekera, mabizinesi akuvuta, anthu nyali zawo akuvindikira. M'bale wanga, osatero. Taona opusawa kuti no akuti akwauza anzawo kuti nyali zathu zili nkuzima. Zikuzima bwanji nyalizi? Ndi mafuno ozindikira chinthu ichi, mmene anthuwa amadikira kudza kwa mkwati. Adakhala mkati mwa mdima kumadikira kuti mkwati akudza. Ukumbukire kuti verse 5 daona kuti adagona anthuwa, kusonyeza kuti nthawi yogona munthu idakwana, udali usiku. Ndi usiku chimene chidachitika monga anamwali odikira kudza kwa mkwati. Ochenjera nyali zawo adazisiya kumayakabe, komano adali ndi mafuta ena owonjezera. Pamene opusawa nyali zawonso adazisiya kumayaka,
koma adayiwala kuti iwo mafuta onjezera alibe. Ndipo pese dakhala kumayakabe zidayamba kumazilala. Ndikupase chitsanzo iwe chikoloboyi kuchidziwa Malawi nzanga. Nyali zimene zimayikidwa kachingwe ndi chingwe chimalowa m'mafuta ndi chimayatsidwa. Mafuta chakamapita kumatha imayamba kumayaka mozilala nyali. Ndi wanzera akafuna kuonjezera mafuta chifukwa chinsalucho chimakhala chamangaphulutsa kutsogoloko umazachidula ndi siza zikecha ukathira mafuta ena kena kunkuyatsa ndi chimakhala chikuyakano kwambiri. Anamwali awa mu mtundu wa Chiyuda nyali zawo zimakhala ndi chindodo kutsogolo manga chisanza ndi chisanzachi amatha kuchivika m'mafuta kapena kutenga mafuta kuthira pa chisanzapo kena kundikuyatsa ndi chiziyaka bwino. Ndi anamwali opusawa mukuyelekeza kwa Yesu mufanizoli nyali zawozo adaona kuti chisanza chikupita kozira foti mafuta amathira pamene papa achepa sakadachitiranso mwine fa mafuta adalibe koma mono nyali zathu zikupita mpamene amakape mphanza kuti mutigereko mafuta ifa nyali zathu zili kuzima kusonyeza kuti zimayakabe. M'bale wanga masiku amene tikukhala chikuchitika ndi ichi. Alipo anthu ena akumapemphera ndithu, baibulo akumawerenga ndithu, iwonso andi maganizo akudikirira kudza kwa Yesu. Wonso m'bale wanga uli choncho, koma kuti zioneke kuti nyali yako ili mkuzima udzifunse weyo. Ngati ukumapeza kuti pakadali pano ukumati kuwerenga baibulo lero padutsa 1 week usanawerengeso zindikiro kenaka kuchitika mkati mwa moyo wako, ukaona kuti chidwi chakumvetsera zinthu za uzimu chikukusowa pa moyo wako zindikiro kenakake kakuchitika mkati mwa moyo wako. Ngati ungakhalebe choncho zikazafika povuta nyengo za dziko lapansi mdima ukafika pa chimake penipeni sidzidzatheka kuti ukonzenso khalidwe lako la kuwerenga mawu. Zindikira kuti mafuta akuyimira Mzimu Woyera sizidzatheka kuti ukampemphe wina kuti m'bale wanga pa tsiku Mzimu Woyera sagawana. Mzimu Woyera amasintha khalidwe la munthu kuti akubereke chipatso chabwino. Ngati udali wa nkhanza usakhenso ndi nkhanza Mzimu Woyera amakupatsa mtendere. Ndizindikira kuti mu nyengo ya mavuto ikafikapo sikudzatheka kuti khalidwe lako likonzekenso. Ndifake awanza akoza kuti mwina dupita ndikogulitsa malonda mukagule mafuta ena ndikamba phunziro linalo kuti ugulitsa malonda awanda ayani. Koma opusawa uzindikire kunena kuti adayesetsa kuikonza nyali yawo koma adaona kuti ayi ndithu sidzitheka. Zindikira kunena kuti maganizo awo amaona ngati kuti zonse zili bwino mkwati atipeza. Ndi mmenenso anthu ambiri akumaonera kuti COVID-19 imene wateremo kuti kubwera 5G kuti ndalama zikusokonekera zikubwera za digital currency. Zindikira kuno kuti kamoyo kamene koko ndipempherabe kutsogoloko machechi titsegulabe. Zindikira kunena kuti Satana ngochenjera akudziwa kuti kanthawi kamutsala kochepa ndi ayesetsa mina angathere kulipatsa dziko bize koposetsa. M'bale wanga pakati posiku pali nkudza ndi nthawi yaukonza moyo uyu. Anthu opusa, anamwali opusa sadaone kuti chisomo mkati mwa moyo wawo chikadacheperabe. M'bale wanga kufika nthawi ime chisomo chidzasiye kugwira ntchito. Uwerenge Daniel chapter 12 verse 1 kuti Mikayeli adzayimirira. Akadzayimirira Mikayeli pamenepo zindo chisomo chikusiya kugwira ntchito. Mphamvu ya chisomo nthawi yoyipalira ndinoyo. Kugwira ntchito kwa Mzimu nthawi yopalira ndinoyo. Upalira bwanji mukuwerenga mawu a Mulungu? Upalira bwanji mukugana uthenga ndi anzanu? Upalira bwanji mukugwira ntchito ya Mulungu nthawi zonse? Zindikira kuti opusawa adapempha kwa anzawo mafuta koma adawuza kuti sangakwanirewo ndine. Idzafika nthawi imene m'bale wanga udzalakalaka mawu a Mulungu ngati akuti wamve koma sudzamva. Idzafika nthawi udzalakalaka m'bale wanga kuti bwanji nditapeza baibulo ndiwerenge sudzayipeza foma baibulo wa adzasinthidwa. Ndifuna ndiwerenge nawe 2 Timotheo chapter 1 verse 13 kuti uone kuti nyengo yabwino yakugwiritsa mawu a Mulungu ndinu fa mawu anga moyo. Verse 13, gwira chitsanzo cha mawu a moyo amene udawamva kwa ine mwachikhulupiriro ndi chikondi chili mwa Khristu Yesu. Paulo akumulangiza Timoteyo kuti Timoteyo gwira chitsanzo cha mawu a moyo. Mawu a m'bale wanga amene ukuwamva ochokera m'buku lopatuka ndi mawu a moyo. Nkofunika kuagwiritsa pano kuti nyengo zikafika povuta udzakhonze kuima mu nyengo zosautsa zovutazo. Mawu awa amene udawamva amene akhala ukuwamva nkofunika kuwasunga pakuti ndamadza kuthandizire mu nyengo zosautsa zonse. Ndikuwerenga nawe 1 Timotheo chapter 4 verse 6. Ngati ukumbutsa abale zinthu izi udzakhala mtumiki wabwino wa Khristu Yesu
woleredwa m'mawuwo achikhulupiriro ndi malangizo abwino amene udawatsata. M'bale wanga, mawu okoma awa akuti ngati ungamakumbutse zinthu izi abwenzi, ngati umangalalikire mawu awa, udzakhala mtumiki wabwino wa Khristu Yesu wololedwa m'mawuwo achikhulupiriro. Nga mawu awa ngachikhulupiriro wasunge pano nyengo zovuta zisadadze pa dziko lapansi. M'bale wanga, Yesu akufuna kuti ukonze moyo wako, nyali yako ikhale kuyakabe, uthenga wabwino ufumu wakumwamba ukhale pa mtima pako, uwamveketse pakati pa usiku pasadadze. Ndiye ndifuna swa ndine chinthu ichi kunena kuti anthu amene akupalira moyo wawo wauzimu akhala mugulu la anamwali ochenjera, amene uzimu agwira ntchito pa iwo. Nyengo ikafika povuta kwenikweni, amene akutsindizidwa chizindikirowo monga tawerenga ku Chivumbulutso chapter 7, amene onda amene akumveketsa ufumu pakati pa usiku, kuti pakati pa usiku pali mkudza. Ndi amene akumveketsa ufumu kunena kuti taonani namwali, taonani mkwati ali mkudza, adza taonani Yesu ali kudza, konzekani amalawi. Kuyambira mauthenga ngati amene akumvekawo. Ndifuna ndimalize nawo m'bale wanga mu tsiku la lero, ndikumaliza nawe kuti utenge ganizo ili pa 2 Petro chapter 1 verse 19 akunena kuti tinawo mawu achinenero amene muchita bwino kuwasamalira monga nyali yakunikira mu mdima. M'bale wanga, mawu awa ndi nyali yakunikira mu mdima uwu. Uchita bwino ukawasamalira fa moyo wako usungika m'mawu amenewa. Zindikira kunena kuti ntchito imene mpingo wa Mulungu alemphera kugwira mu nyengo ya mtendere iyi, mpingo odzakakamizika kugwira ntchito imene mu nyengo ya mavuto, mu nyengo yosautsika. Ufune usafune, iwenso ukamva uthenga uwu nkusafuna kuchitapo kanthu za moyo wako, udzafuna kuchitapo kanthu mu nyengo yosautsa, mu nyengo yosautsa. Tazindikira kunena kuti kamoyo kakadalipo pang'ono-pang'ono, kupuma kulipo, mwayi ulipo, anamwali opusa akadakhala anzeru usiku omwe uja akadathimitsa kenyali za utimi kena kunkuzezetsa bwino. Koma adaona ngati zonse zili bwino, pakadali pano usonenga zonse zili bwino iweyo, zisala kudya, zipemphera, ziwerenga mawu kuti moyo wako ukonzeke mokhazikika. Ndikumaliza ndi 2 Timoteyo chapter 2 verse 20 mpaka na 21. Koma mnyumba yayikulu simuli zotengera za golide ndi siliva zokha, komatunso za mtengo ndi doti, ndipo zina za ulemu, koma zina zopanda ulemu. Ngati tsono munthu adziyeretsa yekha pa izi, adzakhala chotengera cha kuulemu, chopatulidwa, choyenera kuchita nacho mbuye, chokonzera ntchito yonse yabwino. Haleluya! Mawu okoma nangawa. Akuti nyumba yayikulu simuli zotengera za golide ndi siliva zokha. Iwe nyumba mwako anupeza muli makapu a plastic, muli makapu adoti. Ndo zambiri makolo makapu adoti amasunga kwasiyapo nkumati makapu angawa alendo, chifukwa makapu amenewo ngapadera mbali za galasi amatanani musachire mbalizi, mupeza kobera alendo amakatulutsa mbali zimenezo, ngakhaso mapotone na maphikira zosiyanasiyana, chifukwa zimenezozo ndi zotengera za kulemu. Ndi malemba akunena kuti ngati munthu angadzipatule yekha iyeyo, ngati ungakonzeke kusunga mafuta ansupa, akunena kuti zotengera za kulemuzi Yehova Mulungu wakumwamba mbuye amazikonzetsera ku ntchito yabwino. Ndifuna ndikulimbikitse m'bale wanga kunena kuti upange chisankho lero chomulandira Yesu kambe ndi mpulumutsi wanu. Tithokoze Mulungu wakumwamba chifukwa cha inu amene mukupereka mayina anu kuti mufuna kubatizidwa. Mulungu akonzetsereni kuti mukhale zotengera za kulemu, kuti mu nyengo yovuta imene dziko likulowamo tsopano, mbuye wakumwamba Yesu Khristu akwanitse kugwiritsa ntchito zotengera za kulemu zimenezi, kunyamula uthengawo ndi kumveketsa ku dziko lonse lapansi, kukonzetsera anthu ufumu wakumwamba. Bwanji upange chisankho m'bale wanga kuti ukhale chotengera cha kulemu. Ambuye Mulungu wakumwamba akulimbikitse, akupatse chiyembekezo, akuonjeze chikhulupiriro kufikiranso tsiku linalo, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Midnight is coming. Pakati pa usikupo pali nkudza. Kumbukirani kuti cholinga cha programu iyi nchokuti inu ndine tisinthe miyoyo yathu, tikonze ubale wathu ndi Mulungu. Ndi cholinga chonena kuti nthawi iyo ikamafika tikhale tonse tiloyenera kukakumana naye mwana wa munthuyo. Ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvesa radio ndi chidwi.
ndiyamikirenso anzanga nonse amene mwapanga chisankho choyendanso ndi Yesu Khristu, mwapanga chisankho chokonzanso moyo wanu, chosankhanso kuti mukabatizidwe. Umeneyo ndiye ubwino, zimenezo ndiye zabwino. Chomwe ndingakulimbikitseni nchonena kuti inu ndine tikhale okonda kumvera mawu, tikhale okonda kuwerenga mawu a Mulungu, tikhale okonda kucheza ndi anthu amene atithandize maka masiku ano osiriza. Cholinga chathu nchonena kuti inu ndine tikamva uthengawo tisangousungira, tisaphangire kuti tingodziwa tokha, komanso tipite tikafalitse uthengawo, anthu enanso amdziwe Mulungu, ayambe kusatira choonadi. Ndiyamikira anzanga nonse amene munapanga chisankho chomvera program imeneyi, kupanga magulu omvera program imeneyi, komanso ndiyamikire nonse amene mamvera radio imeneyi kuchokera maiko akunja, ku South Africa, ku Mozambique, ku Zambia, ngakhalenso amalawi anzathu amene mukumvera program imeneyi, kumawuzanso anthu kuti azimvera program imeneyi. Ndikupempheni muzakhale pamenepo sabata yamawa pamene ine ndi Evangelist Yankho Malizani tizapitirize kukambirana nkhani zakubweranso kwa Yesu Khristu m'masiku ano osiriza. Koma nkutheka maprogramu ambuyo mudawaphonya kapena muli ndi ndemanga kapena mafunso pa zimene mwamva mu program imeneyi, kumbukirani kuti mwawi ulipo wokuti mukhoza kumvera maprogramu ambuyomu komanso kuchita mafunso ngakhale ndemanga pochaya lamya kapena kutumiza text message pa 0925 614 147 0925 614 147 kapena 0821 769 323 0821 769 323. mukatero muyankhula ndi Evangelist Yankho Malizani kuchokera ku studio Azinayi Corporation. Dzina langa ndi John Mulimbika. Mwakoma nonse, pitirizani kumvera maprogramu otsatirawa. Ndapita. Chifukwa chani ndimamkonda Yesu kuntumikira, ndakopeka mtima chikondi chake, malonjezo ake ndiachikalile, ndimakhulupilira Yesuyo, ndimalonjezo ake samakhulupilira, ndiodalilika, samakhulupilira, aliwachifundo mwachisomo chake ndapulumuka. Yesu yekha ndiye mombolo wanga, iye amadziwa za moyo wanga, zatsogolo langa zili manja mwake, ndimakhulupilira Yesuyo, ndimalonjezo ake samakhulupilira, ndiodalilika, samakhulupilira, aliwachifundo, ndili moyo lelo chifukwa cha Yesu, kuchokera mwamba atangatane, akupembedzera moyo wanga.
chilipa ineyo ndimakulupilira Yesu yo ndimalonje